Vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Tou vakabula vakayadra tale tiko yani e dua tale mataka vou ni siga nidai ena porokaramu dou namaki kina, na vuku ni masu, na ka vakatokai tiko na Miracles Do Happen. E wase ni noda gauna oqo mai na 11 ki na 12, Moniti ki na Siga Vakarauwai, ena station ni retio e yaloyalo, e sevu tiko na noda vanua ena Mai TV. Mataka ni siga nidai, au sa vakabula veikidavaki tiko yani kina na veitolomani kei kemuni kece na kena veiwekani, kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na lalai, kemuni tale ga na vakailesilesi vakamatanitu, na veikabani duidui eso. O ni sega ni dau calata na namaki tiko mai na gauna ni veimasulaki vaqo. Au sa vakabula veikidavaki tiko yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vakatetea tiko na veikidavaki na vuvale, na ivale levu, na peresitedi, nomuni vuvale, na prime minister, nomuni vuvale. Kemuni taucoko na lewe ni cabinet ministers kei na nomuni vuvale. Vaka kina na lewe ni toni veisaqa, nomuni vuvale taucoko sara. Na lewe ni palimedi, kemuni na vakailesilesi ni matanitu, kemuni tale ga na vakailesilesi ni veikabani kei na nomuni vuvale, ni dau sega ni calata na gauna ni veimasulaki vaqo. Au sa vakabula veikidavaki tiko yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka tale ga kina na yasana 14 ni noda vanua, vei kemuni na iliuliu ni yavusa, turaga ni mataqali, vei kemuni na ro, na bulou, na adi, vei kemuni na turaga ni vanua, vei kemuni na loma ni matanitu Kubuna, matanitu vanua Burebasaga, vaka tale ga kina Tovata, na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na lalai, au sa vakabula veikidavaki tiko yani. Vinaka vakalevu na cuqeni itavi, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu tale ga na dau sema tiko mai na iwase ni gauna vaqo. Vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakalelea tale ga na veikidavaki ki na loma ni lotu i Jisu, na taba ni were duidui, na vakabauta i Karisito Jisu. Eda dui lewena na tabana levu kei na Penitiko, vei kemuni na kena veiqase levu, vei kemuni na qase levu veivuke, qase levu vakatawa, vukevuke ni qase levu. Vaka tale ga kina vei kemuni na italatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikoro. Vaka tale ga vei kemuni na siga dina, siga tuberi, dauvunau, na iliuliu ni veimataisoqosoqo eso kei na veikomiti lelevu, komiti lalai eso, na tuirara lelevu, tuirara lalai. Tabana ni Penitiko, vaka tale ga kina tabana levu, sa vakabula, au veikidavaki tiko yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na colai vua ena loma ni lotu i Jisu. Na vakabauta vata kece tiko na veitokani yalosavasava ni Kalou, baleta qo na nona cakacaka. Nomuni dau sema tiko mai, veivakauqeti, veivakayaloqaqataki tale ga, ka solia tiko e dua na vatavata vinaka ni veisemati, ni veibulagoci, baleta na Kalou e rawata na ka kece ga ena mataka ni siga nidai. Au sega ni guilecava tale ga meu kidavaki kemuni na noda na taudaku kei Viti, ni sa lewe ni vanua tudei, ni gole vaqito, gole vagade, gole vakacakacaka. O ni dau sema tiko mai na ivolamata tale ga ni Mai TV, se na gauna cava ga, na vanua cava ga ni lai sema tiko mai kina, ni qai lai sarasara mai kina. Keitou sega ni guilecavi kemuni, ni sa vakabulataki tiko, ni kidavaki tale tiko ga yani na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena mataka ni siga nidai. Au vakabauta eso vei kemuni sa ivurevure tu ni lotu, ivurevure tu ni bula, a ivurevure tu ni veisotavi, ni liga loloma ni Kalou dou dewa tiko ena gauna vaqo, ni live tiko ni vaqo. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, vinaka vakalevu na dau veiciqomi tiko mai. Keitou vakabauta na veiqaravi e vakayacori tiko kina na studio ni Mai TV, ena vakayaco ka, ena sotava tiko na bula, ka vakauasivi na veisotavi tiko kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Asia, vanua levu ko Australia kei Niusiladi, vaka tale ga kina na veiyanuyanu ena wasa Pasifika na mataka nikua. Ni bula, ni mata vinaka mai, vinaka vakalevu na veiciqomi, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka talei ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga na management ni Mai TV, na bula nei Mrs Vulaono, na mataka ni siga nidai, na CEO, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Stanley Simpson. Na vuku ni kena biu vakatikitiki e dua na gauna vaqo me rawa ni nanumi tiko na veiwekani ena vuku ni vatavata vakatokai tiko na masu. Sa vakavinavinakataki vakalevu na nanuma ya, kei na yalo vinaka, kei na kauwai, kei na yalo ni loloma. Rawa kina ni dua na gaunisala ni veivakalotutaki vaqo vakatokai na masu. Dua na vatavata e vakatakilai ga kina, koya ga kina na Kalou, na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga nidai. Vaka tale ga kina na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vakavinavinakataki vakalevu sara na nomuni yalo vinaka kei na yalodina, yalo ni loloma, na kauwai. O cei a bau nanuma tu ni na dua na gauna ena vaqo ni rawa ni tarai na veitolomani, na biau livaliva ni retio yaloyalo, vaka tale ga kina na Facebook. E nanumi tu ko Viti, nanumi tu na veilomani. So sa nodra lotu sara tu ga oqo. So sa gaunisala sara ga ni veivakarautaki ni Turaga ena nodra bula na gauna vaqo. Ia eda vakavinavinaka ni Kalou dau vuku ni vunia na ka e rawa ni vakatakilai vakabasikataki tu ena mataka ni siga nidai. Eda vakavinavinaka kina vakalevu, vinaka vakalevu na yalo ni nanumi kei na yalo ni kauwai e rawa ni vaka tiko kina vua na kena irairai ena mataka talei ni siga nidai. Vei kemuni na veiwekani ni sema tiko mai, ni veiciqomi tiko mai na mataka nikua, dua tale na siga ni veiqaravi oqo, dua tale kina aua ena vatavata ni veimasulaki. E ka dokai kina vei au meu na kidavaka tiko o rau na noqu itokani. Me vaka da dau kila tiko na veisiga Vukelulu taucoko kei na veisiga Vakarauwai taucoko, dau lako tiko na veisureti ena loma ni taba ni were na yago i Karisito vei ira na isoqosoqo lotu vaKarisito me ra dau gole mai, dau mai veitokanitaki vata. Kena wasei tiko na vatavata oqo, baleta oqo na nona vatavata duadua ga na Kalou. E soli vaka ina New Methodist me rawa ni veivotai, veiwasei tale ga kina, e rawa tale ga ni caka kina na veidovi me vaka e vakarau vakayacori ena mataka ni siga nidai. Ka dokai kina vei au meu kidavaka tiko na rau noqu itokani, talatala qase, rau mata mai na isoqosoqo lotu e rua, e rawa ni mai veivuketaki vata tiko na veiqaravi ena mataka ni siga. Au na kidavaka tiko liu na bula nei talatala qase Manasa Kolivuso, era veiqaravi tiko, talatala tiko na CMFI mai Vunivivi, mai Nausori. Na ka ni marau ni ra dau sa dau wasoma nodra dau gole mai, ka ni reki, ka ni marau tale ga ni gauna kece ra dau sureti kina na malaude ni yalo vata kei na reki ni mata ni yalodra ra dau taleitaka tu, sega ni dau calata na gauna kece dau caka kina veisureti me ra tiko kina na yakavi seni. Ni bula vinaka talatala qase Manasa Kolivuso. Au sureti kemuni, dua mada na nomuni vakabula vei ira na veiwekani era sema tiko mai na mataka ni siga. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na lalai ni sema tiko mai na noda vanua lomani e Viti. Sega ni guilecavi tale ga o kemuni na sema tiko mai na live stream ena veiyasai vuravura. Vaka ga na veikidavaki sa vakayacori oti yani ya. Sa veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni, ka vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni na noda lewe ni lotu na Faith Harvest ni sarasara tiko beka mai na mataka nikua. Se sema tiko mai ena ivolamata, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka kina loma ni matavuvale kei na noda isoqosoqo lotu tale ga ni CMFI. Sa vakabula tiko yani, kau nuitaka ni dua na gauna vinaka, porokaramu vinaka eda na tiko kina na mataka nikua ena vuku ni noda lako tiko mai, noda mai vakacabora tiko na noda vanua, na matanitu, na lotu, ena vuku ni masu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu talatala qase Manasa, totoka vakaoti vei keda na veikidavaki ya na mataka nikua. Na kena ikarua ni noda vulagi, o tala Isikeli Vadei, era cavutu tiko mai na yanuyanu bulabula mai Gau, ena koro vakaturaga Sauaieke, ena yasana ko Lomaiviti. Era matataka tiko mai na Church of God. Dua tale ga na seba ni taba ni were. Da vakavinavinaka vakalevu ni sa tubu tiko na lotu i Jisu e Viti nidai. Ka rawa ni vakatakilai tiko na bulabula ni veiqaravi. Rawa ni ra matataka tiko mai na mataka nikua. Talatala Isikeli Vadei ena Church of God, era veiqaravi tale tiko ga se ra veiliutaki tiko ena Southern, se na wasewase levu na Southern Division ena mataka nikua. Ni bula vinaka Tala Isikeli. Bula vinaka, amen. Bula vinaka. Kau na sureta tiko nomuni bula ni dua mada ga nomuni vakabula vei ira na vakarorogo tiko mai ena liga ni soqosoqo lotu, vaka tale ga kina i vale ena mataka ni siga nidai. Amen. Ni bula vinaka na turaga, na marama, ka kina na lewe ni lotu, na soqosoqo lotu vinaka oqo na Church of God. Vakavinavinakataki tiko na raivotu mai vua na noda italatala qase kei na semati tiko mai na veiwekani vinaka ni interdenomination kei na sasagataki na noda lai tiko ena loma ni veitacini vakalotu vaKarisito. Marautaki ena siga nikua ni rawa ni keitou mai tiko rawa ena gauna oqo, kila ni se qai matai tiko ni gauna. Vakanuinui vinaka tiko mai na neitou bishop ni na rawa ni na mai dua na itekitekivu vinaka kei na sagai me na vakavinakataki na noda semati vakayago ena dua ga na yago, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakabula tiko yani vei kemuni taucoko na isoqosoqo lotu na Church of God e Viti, ena vukuna na noda bishop i Suva, ena vakabula taucoko tiko yani mai Vanua Levu, na isoqosoqo lotu mai Vanua Levu, na yasayasa vaka-Ra, ka kina na Central Division. Au nuitaka ni dua na gauna vinaka vei keda oqo, ni da rawa ni da vakararavi ena dua na kaukauwa, sa i koya ga na kaukauwa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. A mai vakararamataka na noda vanua, a yaco kina na bula, na veisereki, a da nuitaka tiko ga na Kalou. Na gauna vaka oqo, au vakabauta ni da sega ni yavalati rawarawa ni da tamata vakabulai. Eda sa bula tu ena kaukauwa ni cakacaka mana ni Kalou. Au nuitaka na siga nikua ni na rawa ni na vukei keda tiko na Kalou ena gauna vinaka nikua. Vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na kena ya mai vei Tala Sikeli Vadei. Vei kemuni beka na lewe ni soqosoqo lotu vavakoso ni Church of God, ni sega tiko beka ni kila, iko na qai sema tiko mai gauna oqo se vakamalua i loma ni porokaramu, sa tiko qo na nomudou mata, veitokoni mai, veimasulaki mai. Au vakabauta ni da marautaka vata kece tiko na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena dua na vatavata ni veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Vakarau tekivu tiko na masu ena mataka nikua me vaka na kena ivalavala, na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni bera ni qai dola tiko na wa ni talevoni me ciqomi tiko na qiri, me vaka na kena ivakarau. marau ni na oti tiko na imatai ni wasewase ni masu ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na veiwekani, kakua ni dabe wale tiko ga, kakua ni sarasara wale tiko ga mai, duavata tiko mai kei keitou, masu tale tiko ga vata kei keitou. Kena ilutua, qai ciqoma tale tiko ga na vakabauta na sau ni masu, na ka ga rawa ni cakava na Kalou ena mataka talei ni siga nidai. Au sureta tiko na bula nei Talaqase Manasa Kolivuso me na liutaki keda tiko yani ena ulutaga ni vanua. Na qai tarava tiko Talaqase Sikeli Vadei ena matanitu, au na qai mai vakacavara tiko yani ena lotu ena mataka ni siga nidai. Talaqase Manasa. Vinaka vakalevu, da sa cuva sobu ena masu. Turaga, keimami tacake na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Nomuni vosa ni kaya ni sa nomuni tikotiko vakaturaga o lomalagi. Tutu ni yavamuni o vuravura. Keimami vakavinavinaka ni sega tale ni dua na idabedabe cecere e cake mai na nomuni dabedabe vakalou. Keimami lako mai na nomuni tamata ni keimami kila ni o kemuni na Kalou dau rogoca na masu. Kemuni tale ga na Kalou ni dau sauma na masu. Keimami vakavinavinaka kina Turaga ni keimami lako mai me keimami vakacabora na vanua vei kemuni ena mataka nikua. Keimami vakavinavinaka ni o kemuni o ni solia na vanua oqo vei keimami. Se keimami sa kena tamata, keimami kena kawa ena gauna oqo, ra sa liu yani, ra sa liu vei keimami. Sa tu vata kei na kena itavi Turaga me keimami dau vakacabora vei kemuni ni keimami kila sa kalougata na vanua sa vakararavi vei Jiova. Kalougata vaka kina Turaga na veiqaravi ni keimami kila ni ko ni sa tiko na Kalou. Keimami sa vakacabora na yasana e 14 na neimami vanua, ka vaka tale ga kina na vanua o Rotuma vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nodratou bula taucoko na turaga, marama bale eratou veiliutaki na yasana e 14. Ena siga daidai mai Cakaudrove, Bua kei Macuata. Keimami masulaka vakacabora vei kemuni o Lau vata kei Lomaiviti mai Kadavu. Keimami sa vakacabora na vanua levu o Ra, o Ba Turaga, Navosa, Nadroga, Navosa, mai Serua, Namosi. Keimami sa vakavinavinakataka vaka kina Tailevu, Rewa, e Naitasiri, na yasana e 14. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula taucoko sara na turaga bale, marama bale. Keimami vakavinavinakataka na veivakabulai vakayalo ni sa vakayacora tiko na nodra bula, na veivakayadrati vakayalo. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na vakaio vei kemuni. Me ra mo ni yaco mo ni Kalou ni veiyasana kece e Viti Turaga, ka vaka kina na vanua o Rotuma. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni kina Turaga ena mataka vinaka ni siga daidai. Na nodra bula taucoko Turaga, na iliuliu ni veiyavusa, iliuliu ni veimataqali, iliuliu ni veitokatoka, ka vaka kina na turaga ni koro ena veikorokoro yadua, na veitikotiko vagalala, na veivanua ni teitei, ka vaka kina Turaga na veisiti, na tauni ena neimami vanua Turaga. Keimami sa vakacabora e Suva, e Nausori, e Korovou Turaga, mai Rakiraki, Ba, Tavua, mai Vatukoula, e Lautoka, Nadi Turaga, e Sigatoka, e Navua, e Pacific Harbour, na veitikotiko kece ni matanitu ena neimami vanua Turaga, mai Levuka, Nabouwalu, Seaqaqa, mai Labasa, e Savusavu. Keimami vakacabora kena veiyanuyanu taucoko Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou, na tikina taucoko e 1193. Keimami sa, na tikina e 195 Turaga, ena veikorokoro taucoko e 1000 vakacaca. Keimami sa vakacabora vei kemuni Turaga na neimami vanua, na kawa iTaukei Turaga ena mataka ni siga daidai. Keimami vakavinavinakataka ni na vaqeavutaki na cakacaka kece ni matanitu ni butobuto, na sova yaqona, na vakatevoro, na dau caka isausau, na qaravi ira na kalou vu eso Turaga. Ena cuva na vanua vei kemuni. O ni Kalou ni vanua oqo, ni a vakararamataka na vanua oqo. A lutu kina Turaga na iwau na Kalou, a boko kina na lovo Turaga ni veikanikani. Keimami sa vakatusa Turaga me vaka ga na nomuni a yaco na Kalou mo ni vakararamataka na vanua oqo. Ena vakararamataki vaka kina ena gauna keimami sa bula donuya oqo Turaga. Ena mataka vinaka ni siga daidai na Kalou, keimami sa vakacabora na Kalou na kena veiulunivanua, kena veiqakilo, na kena veibuca, na kena veikorokoro taucoko, na kena iqoliqoli, na kena maliwa lala, na kena iyaubula, na kena kau, na kena manumanu Turaga. Mai delana mai ulunivanua me yaco sara e takali na Kalou. Keimami sa masuta na Kalou na nomuni kaukauwa ni qai teguva ena mataka vinaka ni siga daidai Turaga, me yaco na vanua na Kalou, na vanua, na vanua mo rogoca na vosa i Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ena mataka nikua Turaga, keimami sa vakatusa ya Turaga na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena cuva na vanua vei kemuni. Era na cuva era neimami turaga, marama bale na Kalou. Ena veivanua kece ga na Kalou, na kena veiyanuyanu taucoko Turaga na siga daidai. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni kina na Kalou, ka vakacabora na vanua vei kemuni. Na matanitu e tolu, Kubuna, Turaga, Burebasaga kei Tovata, kei ira kena veiliutaki. Keimami sa vakacabora tale ga vei kemuni daidai, ni qai teguva na nodra bula, ni liutaki ira Turaga ena ka kece ga e dina, e dodonu, e savasava, ka na vakarokorokotaki, a vakacerecerei kina na yacamuni ena mataka vinaka ni siga daidai. Emeni. Naka. Aleluya. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na matanitu. Naka. Vanua ko Viti ena siga nikua. Tou vakararavi ki vua e dua na Kalou, o ni se sega vakadua ni veisau. Yes, Lord. Ni vakatokai na vivi ni buca, na ikalokalo volasiga, na rosi ni Seroni. Na Kalou ko ni sa bula ga vakai kemuni. E sega ni dua na nomuni tekitekivu. E sega tale ga na nomuni cavacava. Kemuni na Kalou ko ni bula mai liu, ni na bula tiko ga ka tawamudu. Ni vakatokai na supreme in divinity, the most highest in authority. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni, na Kalou dina, na Kalou savasava, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Kalou ko ni a mai vakararamataka na vanua oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, sa tiko oqo na matanitu era veiqaravi, Turaga, na vanua o Viti. Keitou sa cabora vei kemuni, Turaga, na mataka lailai ni siga nikua. Bora na cakacaka vei ira na veiliutaki, na turaga na peresitedi, nodra matavuvale, vei ira taucoko era cakacaka ena loma ni veiqaravi oya, na valenivolavola ya, keitou sa masulaki ira ena mataka lailai ni siga nikua, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ni keitou vakabauta ni ko ni na rawa ni cakacaka yaco, o ni na veisotavi, o ni na veisereki, o ni na veivakabulai. A vakauasivi na neimami Kalou ena rarama dina me ra nuitaka tiko ni sa i kemuni ga na Kalou. O ni na kauta mai na kaukauwa, na veisereki, na veivakarautaki ena loma ni matanitu ena siga nikua, Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula na Prime Minister, nona matavuvale, vei ira taucoko era veiqaravi na matanitu veiliutaki, vaka kina vei iratou na opposition leaders. Keitou sa masulaki ira ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na rarama ni nomuni vosa. Turaga, na nomuni vosa e kaukauwa, e mana, e dina, ena cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ko ni rawa ni cakacaka yaco kina na siga nikua. Ni na tara na mata ni yalodra na neimami Kalou. Ke dua na kaukauwa me ra vakararavi kina, me ra vakararavi ga vei kemuni na neimami Kalou. Ena siga nikua, Turaga, na gauna sa dredre vakaoqo na ilakolako, o lomalagi e sega vakadua ni tasogo. Turaga, ke sogo na economy vuravura kece qo, na economy mai lomalagi e sega vakadua ni tasogo. Ke sogo na vale ni madrai vuravura, na vale ni madrai mai lomalagi e sega vakadua ni sogo. Iko kemuni na Kalou ko ni rawa ni veivakarautaki ena vanua ko Viti me tukuni yalotaki vuravura. Ni o kemuni na Kalou ko ni cakacaka yaco tiko ena matanitu, ena vanua ko Viti ena siga nikua. Vinaka sara vakalevu. Na vakauasivi, Turaga, me ra na veisau mai ena inuinui vakatamata, me ra raici kemuni ka nuitaki kemuni taudua ga ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa masulaka vei kemuni na matanitu oqo. Turaga, na gauna vinaka nikua, na veivanua taucoko ni veiqaravi, Turaga, na veitabana taucoko. Keitou sa masulaki ira na mataka lailai ni siga nikua, na veidivision kece, na mataivalu, na tabacakacaka ni ovisa, vei ira kece na cakacaka vakamatanitu ena mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa cabora na nodra bula vei kemuni ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veivakatorocaketaki sa mai yaco tiko na vanua ko Viti. O ni vakatara ga na neimami Kalou na siga nikua, me ra kila tiko ni o kemuni na Kalou ko ni biuti ira ena gauna oqo me ra veiliutaki tiko kina, Turaga. Kemuni tale ga ko ni na rawa ni veisautaka na veiliutaki ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua, Turaga, me ra kila ni o kemuni tale ga ko ni rawa ni tosoya tiko na veiliutaki. O, me ra nuitaki kemuni taudua ga ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na vakatulewa tiko na vanua, na matanitu ko Viti ena siga nikua. Vinaka vakalevu na ka kece na yaco, keitou ciqoma tiko na sau ni masu, na veivakurabuitaki, na ka kece ko ni na cakava ena veitabana taucoko ni veiqaravi ni matanitu e Viti. O, me ra na vakatusa ga ni o kemuni na Kalou ko ni sa vakayacora tiko, Turaga, na siga vinaka nikua. Keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka kei na vakarokoroko me nomuni taudua ga, Jisu, na neitou isoro, neitou iVakabula dina duadua. Emeni. Jiova, keimami nanuma vei kemuni na nomuni lotu sa koto e Viti edaidai. Sa vakavinavinakataki vakalevu, Turaga, na nomuni yalodina. Sa vakavinavinakataki vakalevu, Turaga na Kalou, ena nomuni kauwaitaka tiko, nomuni yadravaka tiko, kei na nomuni vakasirova tiko kina, Turaga na Kalou, na ka kece baleta na lomamuni, me na vakatakilai kina na cakacaka na lomamuni savasava, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu, Turaga, na veitaba ni were duidui keimami veinanumi kei vei kemuni ena mataka nikua. Na tabana levu, o Turaga na Kalou, na lotu Wesele, Reverend Epineri Vakadewa Vosa, na qase levu ni Wesele ena mataka talei ni siga nidai. Nona bula, Turaga na Kalou, na Reverend Ili Vunisuwai, na Vunivola Levu. Vakatalega kina, Turaga na Kalou, na vukevuke ni Vunivola Levu, Turaga na Kalou, Reverend Ilesa Naivalu. Vakatalega kina, Turaga, liuliu ni veivakalotutaki ena mataka nikua. Tamaqu, au sa masulaka, cabora na nodratou bula liuliu ni veikomiti eso. Tamaqu, au sa masulaka na nodra bula na veituirara lelevu, tuirara lalai, nodra bula na veitalatala qase ni veiwasewase, nodra bula italatala veitabacakacaka, nodra bula talega na ivakatawa ni veikorokoro, nodra bula, Turaga, na qase ni lotu, Turaga, era dau vunau, siga dina, siga tuberi, nodra bula na liuliu ni veimataisoqosoqo eso, ni veivavakoso, Turaga na Kalou, e yasana e 14 sa tubu kina loma ni lotu ena tabana levu ena mataka ni siga nidai. Turaga na Kalou, sega ni guilecavi na tabana ni Kavitu, sa cabora vei kina na qase levu, vakatalega kina na Katolika, Turaga, na Anglican. Tamaqu, sa cabora kece ki vei kemuni ena mataka talei ni siga nidai. Nodra ivavakoso, na iyaraqele ni veiqaravi, na liga, o Turaga na Kalou, na valenivolavola e liu, Turaga na Kalou, na mataivalu, Turaga na Kalou, ni veiqaravi sa tete, sa roboti Viti edaidai. Sa vakavinavinakataki vakalevu, Turaga, nomuni yalodina kauwaitaki tiko, na vakatuburi tiko na nomuni lotu ena tabana levu ena mataka nikua. Keimami veinanumi na loma ni veitacini vakapenitiko ena mataka ni siga nidai. O na AOG, Reverend Moses Cakau, Turaga. Turaga na Kalou, mataka nikua mai Kalivari. O kei na kena veivalenilotu lelevu lalai. Sa dola na veiyasai Viti Turaga, na koro lelevu, na taudaku ni koro lelevu. Na nona bula na liga ni veiqaravi, au sa masulaka, cabora ki vei kemuni. Vakatalega kina Reverend Kuruloa Turaga na CMFI. Au sa vakavinavinaka vakalevu na nodratou bula. O na veitaravi Turaga, na nodratou bula, veitacini, italatala qase. Na liga ni veiqaravi, na valenivolavola e liu Turaga. Kei na nodra bula Turaga na Kalou sa tete yani na veimatasawa lalai. Na nodra bula veivalenilotu sa tete e veiyasai Viti Turaga na Kalou. Au sa masulaka, au sa cabora vakakina ki vei kemuni ena mataka nikua. Vakatalega kina Reverend Ratabacaca. O na All Nation Turaga na Kalou, na nodratou bula. O na veitacini Turaga na Kalou, liga ni veiqaravi, mataivalu Turaga na Kalou ni veiqaravi, na mataka nikua kei na veivalenilotu, kei na veimatasiga era sa tete e Viti nidai. Au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivuke, na veivakarautaki, na veisotavi. Vakatalega kina Reverend Tui Kolinisau Turaga. Vinaka vakalevu na kingdom na mataka nikua. Au sa cabora ki vei kemuni Turaga na Kalou, na ka lelevu, na ka lalai. Curumi tu na loma ni soqosoqo lotu, au sa masu ni qai veivuke, veituberi, veidusimaki Turaga. O me bula tiko ga kina na cakacaka ni lomamuni ena mataka nikua. Sega ni guilecava Turaga na Kalou, o na Church of God Turaga na Kalou, Bisopi Seleni Vutaki, na nodratou bula na veitacini vakaitalatala, italatala qase, na veitokani yalo savasava ni Yalomuni na Yalo Tabu, na vuku ni veiqaravi. Tamata duidui so Turaga na Kalou, mai na Vualiku, ena yasayasa vaka-Ra, wasewase loma, na Tokalau, au sa masulaka na ceva vaka kina na mataka nikua. Au masulaka, cabora na bula ni veitokani, masulaka na bula ni veiqaravi ena mataka nikua. Salvation Army Turaga, vakatalega kina Apostle Fellowship International, vakatalega kina Eagle Fire. Turaga, e so talega keimami sega ni cavuta rawa, keimami sega ni nanuma rawa na mataka nikua. Au sa cabora ki vei kemuni, New Methodist Christian Fellowship, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. O na veiliutaki, na veiqaravi. O na mataivalu ivavakoso Turaga, na nodra bula Turaga ni talatala qase, na veitokani yalo savasava ni lomamuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu ni sa toso tiko. Vinaka vakalevu me bulabula mai na were ni Kalou. Ko ni vakatara, ko ni vakabula, ko ni vakaduria. O kemuni ga Turaga ni Kalou ni raica mai na itekivu, na itauyavu ni gauna Turaga, na nomuni lotu. Sega tale ni dua na vanua e caka kina na lomamuni, na nomuni lotu duadua ga. Ena mataka talei ni siga nidai, na ka ko ni kaya vei Pita, ena dela ni vatu oqo o ni na vakaduria kina nomuni soqosoqo lotu. Ena sega ni rawata na matamata ni koro mai Etesi Turaga. O ni solia tale ga na idola Turaga na Kalou. O na idola vakalomalagi, na veika keimami vauca e vuravura e vauci vaka kina mai lomalagi. Veika keimami sereka e vuravura e sereki vaka kina mai lomalagi. Vinaka vakalevu na bolebole ya. O ni vakasuluvi keimami kina na isulu ni veiqaravi. Ni lawa voli tu na yalo dei, yalo e qaqa, na yalo e dina, na yalo Turaga ni keimami boletaka tu na drotini i Karisito Jisu. Sa teivaki tu ena mata ni keimami na bula ni veiqaravi, me qai tinia ga ko mate ena ilakolako keimami sa lako tiko kina ki vei kemuni ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Keimami sega ni guilecava ni tu na duidui eso Turaga. Turaga, e sega ni Turaga ni keimami tamata ga Turaga na Kalou. Ia keimami vakavinavinaka ni bula tiko na lomamuni, ni bula tiko na Yalomuni na Yalo Tabu ki na matailalai keimami Turaga. Na duidui me kakua ni koto mai Turaga na Kalou na tatawasewase Turaga. Na duidui me koto mai na vinaka, me koto mai na duavata, cula vata na yalo i keimami, vorolaki na ilati Turaga na Kalou. Na ka ka vakavure tu Turaga na Kalou, na veisei ni lotu, na veiraimatataki, na veimatailevutaki, na loma ca, na yalo ca, na veika kece qori. Qori e sega ni vakalou, Tamaqu. Au masu kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. O Turaga na Kalou, vaqeavutaki, vakawaicalataki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vukei keimami me duavata ga na vatavata, me keimami na veiqaravi kina na vatavata ni loloma. O Turaga na Kalou, ni sa viri na kena kawakawa, ko ni sa mai tauyavutaka na neimami Kalou. O Turaga na Kalou, na raica na kena yaga kei na kena matavinaka, ni ra sa tiko vakaloloma na veiwekani. O ena drodro na kena ilumu Turaga, me vaka keimami vakila ena mataka nikua Turaga, era na bula kina ivavakoso Turaga. Ena sega ni dua kina Turaga na Kalou ivakalubale, sega ni rogoca se sega ni kila Turaga ni cakacaka ni lomamuni ena tubu tu ga, ena vua tu ga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na mataka nikua. Sa cabora vei kemuni na veiqaravi. E tu na kena meca, e tu na kena dredre, e tu na ulunivanua, na tavutu, na tao. Ia Turaga, keimami nuinui tu Turaga ni ko ni sa bula, sa bula vaka kina na lomamuni. E caka tiko ga na cakacaka ni lomamuni ena mataka talei ni siga nidai Turaga. Vinaka vakalevu na aua vinaka sa oqo. Vakavinavinakataki tiko Turaga na Kalou na vanua, na lotu kei na matanitu. Vinaka vakalevu na tolu ulutaga lelevu oqo Turaga na Kalou. O sa cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale ni dua na yaca keitou masuta. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakabula veikidavaki tale ni vakadua ena mataka nikua vei keda na qai sema tiko mai na aua vinaka oqo. Vakabibi tiko vei kemuni na lewe ni soqosoqo lotu na CMFI. Vakauasivi sara vei kemudou mai Nausori, Vunivivi. Tiko na nomudou italatala qase, Faith Harvest Church mai Nausori. Ke ko sema tiko mai, o na ka talei, na ka totoka, da vakila tiko na ilumu ni Kalou. Me rawa ni yacovi keda tiko yani. Vanua duidui cava, leqa duidui cava, ulutaga duidui cava eda dui dabe kina. Ni ko sema, iko sa sema donu vua na Kalou. Rogoca, keitou tamata ga. Na Kalou na cakacaka ni veivakabulai ena vakayacori ena mataka nikua. Vakatalega kina na Church of God, vei kemuni na qai sema tiko mai, dabe tiko qo tala qase Sikeli Vadei, da vakavinavinaka kina vua na Kalou ni rawa ni da marautaka vata kece tiko na ka ga e rawa ni cakava na Kalou ena mataka ni siga nidai. Tala Sikeli, na mataka nikua, na cava ga e biuta vei kemuni na Turaga, soli tiko na gauna oqo ena mataka ni siga nidai, loma ni 2 ki na 3 miniti, ni veiwasei mada kina na cava e biuta mata e lomamuni na Turaga ena mataka talei ni siga nidai. Amen. Praise the Lord. Au vakavinavinaka vua na Kalou na mataka ni siga nikua. Taumada na nona loloma, nona veivakarautaki. Emeni. Rawa ni keitou mai tiko na wekamudou na isoqosoqo lotu na Church of God. Emeni. Vaka kina vua na neitou bishop, turaga ni talatala qase, Seleni Vuetaki, kei na semati mai na veiwekani oqo ena loma ni soqosoqo lotu. Era mai duavata tiko na veimasulaki ena mataka lailai. Vaka kina vua na nomudou italatala qase, turaga na italatala Atu Vulaono, vakavinavinakataki na yalo ni veisureti. Au nuitaka tiko ga ni dua na gauna eda lako curuma tiko oqo, a bibi vei keda na noda vakararavi ena Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Mai na siga ni Penitiko, na siga ka sovaraki kina na Yalo Tabu ni Kalou, me yacova na gauna na kau kina na isoqosoqo lotu. Keda da tiko oqo na dua na timeline, na timeline ni Yalo Tabu. Na gauna e cakacaka tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Ia na loma ni timeline oqo, eda mai donumaka tu na dua na pandemic oqo, e. Ia au vakabauta na siga nikua kevaka e dua na veivakayaloqaqataki vei keda na lotu vaKarisito, vei keda na, vei ira tale ga na se bera ni kila na Kalou, eda tovolea meda raica na cava na kena bibi na cakacaka ni Yalo Tabu ni Kalou kei na noda bula, e. Mai tala na Gone Turaga o Jisu, sa qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli ni ratou sa tekivu me ratou nuiqawaqawa tiko, se ratou via vilai cake na siga, sa qai tukuna o Jisu vei iratou, au na tala sobu na Yalo Tabu. Emeni. Me na tiko vata kei kemudou, me na solia tiko vei kemudou na vakacegu, na comfort, e cavuta tiko na Gone Turaga o Jisu, to comfort you. Au vakavinavinaka ena siga nikua ni o keda eda sega ni da taqaya vakalevu. Emeni. Ni sa tiko na Yalo Tabu vei keda. Na gauna ni yavavala vaqo, e vakacegu tu na yaloda baleta ni tiko na Yalo Tabu. Praise the Lord. Au ga na ka via vakadeitaka na noda bula na siga nikua. E yaga tale ga vei keda, kevaka e dau lailai tu na noda raica na Yalo Tabu, ko sa kena gauna meda raica vakavinaka. Vei keda na soqosoqo lotu vaKarisito na siga nikua, eda dau biuta tu na Yalo Tabu me dau karua ni ka. Se me lailai na noda vakararavi kina. Ia dua na gauna vaqo, I think it's about time. We have to be filled with the Holy Spirit. Let the Holy Spirit to live in you. Me bula vei keda na Yalo Tabu. Me rawa ni vukei keda ena noda ilakolako ena veisiga, na noda veiqaravi, loma ni matavuvale. Solia tiko vei keda na kaukauwa. Vakauasivi, eda na raica na cakacaka mana ni Kalou. Amen. Na gauna e dredre kina na ilakolako na vuravura, o lomalagi sega vakadua ni tasogo. Hallelujah. Amen, e? Macawa vica sa oti ga qo keitou talaica tiko dua na neitou italatala. E? Mai kacivi tiko na nona bula. Au qai vakasamataka tu na lockdown i ke, e sega na lockdown mai lomalagi. Cavuka ga na icegu i ke, bula tawamudu sara. Amen, e? Sega ni dua na lockdown caka tiko mai lomalagi. Amen. Na vale ni madrai mai lomalagi. Sega ni sa dola tu. Sovaraki tiko. Sovaraki mai. Gauna e sega kina kakana, Kalou na veivakarautaki. Sega ni oti rawa. Koya au nuitaka kina siga nikua. Let us get back believing in the Holy Spirit. Be filled in the Holy Spirit. Overflow continuously. Na noda vakararavi tiko na Yalo Tabu, e? Na vakalevu sara. E levu era taura cala tiko. Ra sega tiko ni kila na yaga ni Yalo Tabu. Koya ko vosa kina o Jisu, e vinaka vei kemudou meu lako cake. Me lako mai o koya e dua na veivuke. Me mai veiqaravi, veidusimaki. Ia, au vakabauta ni dua na tikina vinaka, vinaka vakalevu Tala Sikeli, mataka nikua. Ni rawa ni vakauqeti tiko. E tiko na veivakararamataki, na veivakauqeti. Me ra kila tiko ni vakakoso ni se tiko na inuinui. Io. So sa mai tao, sa mai tavutu. Da tiko na timeline, e? Tiko na timeline. Timeline ni Yalo Tabu. Mai na gauna sa waraki kina, da waraka cake tu gona kena kau na isoqosoqo. Cakacaka sara tu ga gona na Yalo Tabu. Emeni. Na vakalevu. Tala Qase Manasa Volivuso, au kila ni sa la buebue tiko na mataka, ena mataka nikua. Na rogoca, na rogoca, biuta tiko na Yalo Tabu ena mataka nikua. Na vakalevu. Au vakanananu tiko ga noqu lako tiko mai, ni lako tiko mai, da kila da lako tiko mai na gauna ni masu tou sa cakava tiko qo, tou tiko qo era na, da na masulaka so na ka sa lako tiko mai. Au nanuma tiko ga na Jeremaia wase 33 tikina e 3. Na kaya tiko na iVola Tabu, dou tagi mai vei au. Au na qai rogo yani vei kemudou. Qai vaqo o koya, au na qai vakatakila vei kemudou na veika lelevu e dredre mo dou kila rawa. Call, e? And I will respond. Ena via vaka tiko qo, kevaka ga da sega ni kaci, e sega ni dua e rogo, e? There is no response without a call. Na call ya na masu, e? Ko da lako tiko mai kina qo. Na noda masuta na Kalou, a veivuke kina na Yalo Tabu. Ko na Yalo Tabu wasea tiko qo na wekaqu, e? Talatala Vadei. Na Yalo Tabu, keda sega ni kila na ka meda masulaka. Dina sara. Na Yalo Tabu ni Kalou, koya e kila na ka vuni kece ga ni Kalou. Koya na veivakauqeti vei keda, meda qai masu vaqo, sa sota sara ga na ka o na masu, masu yani kina kei na loma ni Kalou. You pray in the will of God. Sa dina. Ni sa vakatakila vei iko na Yalo Tabu ni Kalou na ka mo masulaka. O qai kaci yani. Na gauna o kaci yani kina, na qai vaqo o koya, o yau na qai rogo. Kena ibalebale na masu e dua na veisureti nei lomalagi vei keda. Tutu na veisureti. Veisureti. It's an invitation. Ena veisureti kece eda sureti kina, you either accept or decline. Sa dina. Sa dina, au wasea tiko ga qo me veivuke vei ira na noda lewe ni vavakoso, na tamata vakabauta, na bibi ni masu. Io. E qo e veisureti sara ga, kaya tiko mai o koya, call. Sa dina. Dou tagi mai. O yau au na qai rogo yani. Ke balebale, kevaka mada vaqo talatala, kevaka au taubale tu i tauni qai au rogo tiko. Rogo tiko, e sega ni dua e kacivi au, e dua na leqa e tiko vei au. Au na rogo ga ni dua e kaci. Dua e kaci. Na Kalou tale ga mai lomalagi me ra kila tiko era noda ivavakoso lotu, na veimatalotu kece vaKarisito. Na gauna ga eda na kaci yani kina, ena rogo o koya. Kena imatai, kena ikarua qai vaqo o koya. Au na sega wale ga ni rogo yani. O yau na qai vakatakila. Sa dina. Na veika lelevu e dredre mo dau kila rawa. Ke balebale, e so na ka e dau vakatakila ga na Kalou na vanua ni masu. Sa dina. The place of prayer is the place of revelation. Revelation. Koya na revelation ya, koya na veivuke kina, koya na Yalo Tabu ni Kalou, koya ka tiko talatala Vadi. Ni sa veivuke na Yalo Tabu ni Kalou, mo qai masu iko ena loma ni Kalou. Loma ni Kalou. Na qai vakatakila o koya na ka. Ke balebale, there are things about God that you will not know unless you pray. Hallelujah. Ia. Ena so na ka me baleta na Kalou, na sega ni o kila, tukuna au na qai vakatakila. Ke balebale, e so na ka e vunitaka tu na Kalou. E vunitaka tu. Ia na qai vakatakila ga mai o koya. Na qai vakatakila ga mai na vanua ya, na vanua ni masu, se na gauna ni masu. Koya, koya e bibi kina na masu ko tou cakava tiko. Se noda kauti keda yadudua ki na vanua ni masu. Dau tukuni tu na quiet time, e? O yau sa dau dua tu na kena vosa duatani na quality time. Baleta so na gauna rawa ni quiet o moce tale. Sa dau vakatoka tu na gauna ya na quality time. Ia. E? Sa rawa ni da kaya quality quiet time, e? Me vaya, me quality time, nomu gauna vata kei na Kalou. Me ra kila tale tiko ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Ka bibi na masu. Sega ni ra qai kere masu ga mai vei keda vaqo na gauna. Sega, me tiko sara na nodra gauna sara ga ni masu. Sega ni qai balea ni sega ni dau kerea na veimasulaki. Sega. Eda gadreva taucoko ya. O yau gadreva na nomuni masu. E? O talatala gadreva na noqu masu. E, vaya, o keda da veigadrevi taucoko. E dua tale tiko na vakasama ni masu, na vei tiko qo. Prayer produces intimacy. Na veivolekati. With the one you pray to. Na Kalou. It produces intimacy with the one you pray with. Tou masu vata tiko qo, e kauti kedatou voleka tale ga. Vuki veiwekani sa. Veiwekani tale tiko ga. And produces intimacy with the one you pray for. Ke baleta ke dua ga na kemu meca, masulaki koya ga. Hallelujah. Ni o masulaki koya ga, o na kauta tani na yalo ca tiko vei iko baleti koya. Sa na tekivu me vakasucuma na Kalou na loloma. Sa dina. E? Na masu e kauta mai dua na veivolekati vata kei na Kalou, da masu vua, veivolekati vata kei koya da masu vata. The family that prays together stays together. Stays together. Praise. Na ka e kauta mai na masu, na kaukauwa ni masu. Kei koya tale ga da masulaki koya tiko. Ia. O koya ga beka ga na ka au via masu, au via wasea tiko vei kedatou ena mataka. Praise. Na vakalevu sara. Totoka vakaoti na kena, koya tale vakabula ika levu vei kemuni na veiwekani na sarasara tiko mai. Sa bau wadra tiko mai ena mataka nikua, rogoca, e sega ni keitou drama tiko, sega ni dua na ka e mai rogo e tukunitaki, na ka dina. Beta sega tale ni dua e veisureti, sega ni veisureti na kuini, sega ni veisureti dua na tui, na lomalagi e veisureti ena mataka nikua. Dou tagi mai vei au, kau na qai rogo yani vei kemudou. Vakatakila vei kemudou na veika levu ka dredre me kilai, dou sa sega ni kila. Qo na gauna ena vakatakilai koya kina na Kalou. Sa dola tu vei keda na laini ni masu ena mataka nikua, na 3317199, 3317199. Vakatalega kina rawa ni text mai na Digicel 7243909. Vakatalega kina na Voda 9274877 ena mataka ni siga nidai. Talatala qase Manasa, e vica na text sa toka qo ena mataka nikua. Ke rawa ni tou sa na yalovata me tou sa na tekivu masulaka yani ena mataka ni siga nidai. Na noqu vaqara cakacaka kei na application, na vanua kece au sa biu application kina, vanua ni cakacaka. E kena imatai. Kena ikarua, noqu bula vakayalo, vaka sa mai tu vakadua. Au dau toso tu vakaukauwa noqu bula ena gauna ni youth ka sa mai tao tu ena vuku ni noqu vuli e FNU. E rua ya, ena mataka nikua rawa ni masulaki mada ga ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu sara na nodrau prayer request, rau na lewe rua rau sa kere masu tiko mai qo, Turaga, ena vuku ni vaqara cakacaka. Vaka ga na keitou sa rogoca, lomalagi na gauna vaqo e tadola tu ga na nona katuba. Na katuba tale ga o ni dolava e vuravura oqo, Turaga, sega ni dua na tamata e tarova se sogota. Sa vakacabora na nona bula, Turaga. Dina taucoko gauna dredre keimami lako curuma. Ia keimami vakavinavinakataka ni keimami vakararavi vei kemuni, kemuni rawa ni dolava na katuba e tasogo ena veivanua kece. Vinaka vakalevu na nona bula. Turaga beka se marama, cauravou, goneyalewa ya. Vinaka vakalevu na katuba ni cakacaka o ni na dolava ena mataka nikua. Vaka kina o koya e lako tiko mai ya, Turaga, na nona bula vakayalo. Turaga, sa mai tu vakadua tu na Kalou. Vinaka vakalevu ni kemuni na vakabauta ni gadreva me talave. Me sega ni o koya, o koya tu ga na neimami bula na vanua keimami tiko kina. O ni gadreva Turaga me talave ena dua tale na vanua. Au sa masulaka na nona bula ena mataka nikua Turaga, vinaka vakalevu na veivakauqeti ni nomuni Yalo Tabu. Keitou rogoca tale tiko ga ena mataka daidai Turaga, na nomuni Yalo Tabu ko na vu ni ka dina, na dau ni veituberi, ko e veivuke na ka kece keimami masulaka, ni na veivuke vua na neitou itokani oqo Turaga. Ni na yaco na Kalou me bula kaukauwa qaqa ena nona ilakolako vata kei kemuni. Emeni. Naka. Tale ga se tale vakadei dua na qiri sa tu oqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai Nau. Dua ga noqu kerekere na veimasulaki. Donu. Na 5 ki na 6 na yakavi qo, keu na lesu tale tiko neitou dua na vale keirau raica tiko me renitaki. Emeni. Io, kerea ga na nomudou veimasulaki, kerea ni liutaki au na Kalou na noqu lakolako na yakavi qo, baleta au kila ni levu tale ga ra vaqara vale tiko. Sa donu. Io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Nau, dabe sara na vakabauta, ciqoma na isau ni masu, talo vakadei. Masulaki mada na tikina. Turaga, keitou sa masulaka vei kemuni na marama e qiri tiko mai. Na yakavi ni siga nikua. Na yakavi nikua rau na lai raica na vale. Ia na neimami Kalou, me vaka na gagadre rau tiko kina vakaveiwatini ena siga nikua. Kemuni na Kalou, ko ni dau vakaraitaka tu na nomuni vakatakilakila. Matai me rawa ni saumaki na bula me lesu vei kemuni. A vakauasivi me yaco tiko na bula ni veikilai kei kemuni ena ivakatagedegede vinaka taudua, me rawa ni vakarau tu na bula na siga ko ni na kaciva kina, se donumaka na siga ni Turaga ko ni na mai kauta kina na isoqosoqo lotu. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni ko ni na vakayacora nomuni cakacaka mana ki na nona bula na marama oya na siga nikua, ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Keitou sa masulaka na nodrau bula ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua ni na veivakarautaki na nodrau bula. Mo ni rokovi, mo ni dokai na Kalou. Jisu na neitou isoro, neitou ivakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Manasa, dua tale text sa tu oqo. Neitou qele sa sega ni saumi rawa tiko. Vaka tale ga kina na bula ni neitou vuvale, ena masulaki tale ga. Kena ikarua, e vuci tiko na yava i noqu na ena yasana i Maui. Rua na text sa, kena ikatolu tou tara mada ga dua na qiri. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai Nau. Io, dua ga na kerekere ni keitou masulaki tiko ga vakavuvale, masulaki tiko ga na noqu bula, na vuku ni matetaka, na mosi ni ulu, momosi ni yago, na ririko ni yago. Vakavinavinaka vakalevu ni na kau tani. Vaka tale ga kina na nodratou bula na noqu na, o rau na tolu na luvequ, na matetaka, veitauvi tiko na loma ni matavuvale. Sa nuitaka ni na yaco tiko na nomudou veitokoni. Tale ga kina na neitou vale, keitou vinakata me vakaoti. Vaka tale ga kina na nodratou bula na housing. Me tarai tiko na yalodratou, me rawa ni ratou release taka mai na cheque me na rawa ni vakaoti kina na neitou vale, kei na so na neitou dinau e tu, yaga me keitou na sauma. Sa vakanuinui tu ni na yaco tiko na nomudou veitokoni mai vei kemudou ena masu. Vinaka vakalevu sara Nau. Emeni. Tale ga se Manasa. Vinaka vakalevu sara na nona bula na marama e qiri tiko mai ya. Na gagadre Turaga ni veitokoni ena masu ena vuku ni nodratou sasaga vakavuvale. Ena vuku ni lavo me na lako mai na Housing Authority Turaga me vakacavari kina na vale ka vaka kina saumi kina na dinau e tiko. Sa masulaka Turaga ni ko ni na veivakarautaki me vaka na nomuni vutuniyau mai lomalagi. Ka vaka tale ga kina Turaga na bula ni matavuvale, kena veitauvi tiko na matetaka. Sa masu Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. E sega ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai na matavuvale oqo, vei ira taucoko na lewe ni matavuvale na Kalou. Ena nuclear family, na extended family kece. Keimami sa vakacabora kece vei kemuni Turaga na mawe ni kemuni kuita, kaya na nomuni vosa keimami sa vakabulai kina. Ena mataka vinaka ni siga daidai Turaga. Keimami sa vakacabora na nodratou bulabula vakavuvale, ni ko ni na veivakarautaki, veisotavi, ia na veivakabulai, Turaga, ka ni na dolava tale ga na katuba, na kena vakacavari Turaga. Na nodratou vale, na ka ni dau tekivutaka na Kalou, ni dau vakacavara tale ga vakavinaka, me baleta na nodrau bula na nomuni tamata. Sega ni guilecava tale ga vei ira na text mai ya, bula ni vaqara qele Turaga, kei na veika tale eso, keimami sa vakacabora vei kemuni ena mataka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, na gauna dredre keimami lako curuma, ena qai vakatakilai Turaga na tamata e vakararavi vei kemuni. Ni keimami nuitaka kemuni tiko Turaga, na Kalou dau cakacaka mana. Sega ni veisau. Keimami sa ciqoma ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Au kila sa na daku na wekada Tala Sikeli. E dua na text e toka oqo na me masulaki na noqu koro mai Nasalia, na tikina na Gonicolo e mai na yasana ko ni Tasiri. Turaga kei na mataiava, ta dua na qiri oqo, ni bula vinaka. Hello. Mai, ni vosa mai na wekaqu. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Tou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Io, ni bula vinaka. Au kerea me masulaki ga noqu bula vakayalo me talave cake noqu bula ni veikilai vata kei kemuni. Vata kei na Kalou, vinaka. Emeni. Na vakalevu ni ciqoma sara vakabauta, Tala Sikeli. Ni Turaga, keitou sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka lailai ni siga nikua. Kemuni na Kalou ko ni cakacaka yaco tiko ena gauna oqo. Vanua e gole kina na veimasulaki, keitou sa cabora tiko vei kemuni ena siga nikua. Matai taumada na text sa kau tiko mai qo. Turaga mai Nasalia, mai Naitasiri, keitou sa masulaka vei kemuni na koro oqo. Turaga ni ra gagadre tiko na veiliutaki kina me cabori vei kemuni na neimami Kalou. Turaga, kemuni na Kalou ko ni sa bula na veiyasana kece ga. Tou masulaka na koro oqo ena siga nikua, Turaga, na loma ni koro, na taudaku ni koro, vei ira na tiko kina, vei ira na veiqaravi, na loma ni veiyavusa taucoko se na mataqali, keitou sa cabora vei kemuni na nodra bula ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na cavuraka tani na veicakacaka ni tevoro, na veiyalo kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Keitou sa talaraka sobu taucoko na bula ni qaravi tevoro, na bula ni cabocabo ni soro, na veika kece e sega ni vaka na lomamuni, ena yaca i Jisu. Keitou sa vakarusa kece ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, ko ni na sereka na loma ni vanua ya ena dua na kaukauwa ni cakacaka mana, Turaga. Mai vakadinadina levu ni kemuni na Kalou ko ni a vakararamataka na vanua. O ni se sega ni veisau na kena kaukauwa kei na kena dina. E tiko na gauna oqo, Turaga, ni ko ni na veivakabulai, o ni na veisereki ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veisau ena yaco na loma ni koro. Vinaka vakalevu na veivakatorocaketaki na basika kina. Turaga, keitou sa vakabauta ena mataka lailai ni siga nikua ni o kemuni na Kalou ko ni na rawa ni veisotavi ena gagadre e cavuti cake tiko mai na loma ni koro oqo ena mataka lailai ni siga nikua. Mo ni rokovi. Keitou sa vakavinavinaka tiko vei kemuni, Turaga, na dua tale ga na qiri sa mai cavuti tiko na mataka lailai ni siga nikua vaka na turaga ya ena mataka lailai oqo. Kemuni na Kalou ko ni kila vinaka na karamaca ni yaloi keimami. Turaga, ni sa basika na bula ni vakasaqarai kemuni. O ni se sega vakadua ni dua na gauna mo ni biuti ira nomuni tamata me ra tu taudua. Turaga, ni ra gadrevi kemuni, Turaga, ena mataka lailai nikua. Keitou sa masulaka na nona bula vei kemuni ena mataka lailai ni siga nikua. Na ituvaki ni bula cava ga e tu kina ena mataka lailai oqo, ni curumi koya ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka lailai ni siga nikua, me na buri delana, me yaco sara na qeteqete ni yavana na neimami Kalou. Vakasinaiti koya ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, me vakila o koya na iserau ni Yalomuni na Yalo Tabu, Turaga, ena mataka lailai oqo. Me yaco vei koya na bula ni veikilai kei kemuni. Veiwekani dina, Turaga, ena mataka lailai ni siga nikua. Sega ni rawa ni vakayacora na tamata, sega ni rawa ni vakayacora na isoqosoqo lotu. Ko ni rawa ni vakayacora ga na Tamai keimami vakalomalagi. Kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni cakacaka yaco ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na karamaca ni veivakasaqarai, vakasaqaqara ni vinakata me veikilai kei kemuni vua na nomuni tamata oqo. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni, rokovi kemuni tiko na Kalou, Jisu na isoro, na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vei kemuni kece na sarasara tiko mai, sega tiko beka na data, sega tiko beka na credit. Iko dabe tiko dua na matai ni screen. Rogoca, na veiulutaga kece ni masu e cabo tiko ni ke, ciqoma sara ga na kena isau. Ciqoma ena vakabauta, vakararavitaka na bula vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Tale ga se mana sa dua na text sa toka oqo. Neitou loya o Tui Fagalele, legal, e valataka tiko na neitou kisi ena loma ni vula, se na loma ni kisi qaravi tiko. Na kena ikarua, na neitou gagadre vakaveiwatini, ni rau gagadre vakaveiwatini via vakaluveni. O Ana mai Waila, mai Nausori. Masulaki mada ga e rua na text ya. Turaga, vinaka vakalevu na nodratou bula o ratou ya, e valataki tiko na kisi ya. Kemuni ni kilai iratou. Sega ni kila cava sa yaco tiko na gauna oqo, i keimami vakavinavinaka ga na Kalou na yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni ena kisi oqo, me vaka sara ga sa vakayacori tiko mai lomalagi. Sa vakacabora vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai, ka vakavinavinakataka na nomuni veivakarautaki, na nomuni veisotavi. Bula nei Ana, Turaga, qiri sara tiko ya, text tiko mai Waila mai Nausori. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni vosa ni kaya na Kalou, na gone sa isolisoli mai vua na Kalou. Na vua ni kete sa isau ni ka vinaka. Keimami sa vakacabora, Turaga, ke mani vakacava na dredre ni sega ni rawa na vakaluveni, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni tale ga na Kalou ni a vakatabuya, ni a vakarota, Turaga, vei Atama kei Ivi me rau na vakatubu kawa, me rau na vakaluveni na Kalou. Sa masulaka na nodrau bula na veiwatini oqo. Ka vakavinavinakataka, Turaga, ni na takoso na Kalou. Ena yaco na Kalou me dua na gone, Turaga, ni na vakabasikataka na loma ni matavuvale oqo. Vakarokorokotaki, vakacerecerei kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala vadei o Margaret Stephen, e yabaki 41, kerea ni masulaki na nona bula. Na kena ikarua o Pena mai Tomuka mai Lautoka. Dua na mosi ni ulu e vaka e vauci koya tiko, a vakavuna tiko na nona sega ni lai vuli. Masulaki mada ga e rua na text ya. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na bula nei Margaret Steven ena gauna vinaka nikua. Nona gagadre Turaga me baleta na nona bula, keitou sega ni kila na veika e gadreva tiko na mataka ni siga nikua. Ia keitou sa vakabauta na cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu, ko ni rawa ni veisiko na mataka oqo na vanua e tiko kina. Me yacova vei koya na veisereki, na veivakabulai, na vakauasivi, na ka kece ga ko ni na rawa ni cakava na neimami Kalou. Me veisau na tamata me lesu vei kemuni ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, vinaka vakalevu na cakacaka mana, veivakurabuitaki ko ni na cakava tiko Turaga na loma ni matavuvale ena siga nikua. Dewadewa ni veivakabulai tale vua e dua me rawa ni kilai kemuni ena mataka lailai vinaka oqo. Vaka kina vua na nomuni cauravou, keitou masulaka tale ga na nona bula ena mataka lailai ni siga nikua, Peni. Vinaka vakalevu Turaga na ka kece ko ni na cakava Turaga na nodra bula ena mataka lailai nikua. Kemuni na Kalou ko ni sa bula mai liu, ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Se sega vakadua ni dua na gauna mo ni biuti ira na nomuni tamata me ra tu taudua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni me yacova na gauna mai basika na Yalo Tabu ni Kalou. Keimami sega ni tu taudua ena tabatamata na gauna oqo. Baleta na Yalo Tabu ni Kalou e tiko vata kei keimami. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga ni sotava na gagadre oqo ena mataka lailai ni siga nikua Turaga. Me ra kila ni ra sega ni tiko taudua ni ko ni sa tiko vata kei ira na Kalou na Yalo Tabu. Ena mataka lailai nikua, veisotavi, ni veisereki, ni veivakabulai. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Jisu na neitou isoro, neitou ivakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Emeni. Tale ga se Manasa, au kila dua na qiri sa tu oqo tou tara mada yani. Ni bula vinaka. Ni bula. Au via vakavinavinaka ga na veimasulaki a caka vei au. Au sa bulabula sara tu ga oqo talatala. Emeni. Au kana, au sa kana vinaka. Au a dau lai raici vakawasoma vei vuniwai, oqo sa sega. Au sa teitei tiko i tuba, au sa wavoki tu, lako i taoni. Na vale. Ka kece ga au gadreva meu cakava au sa rawata, na Kalou ga sa vakabulai au. Au vakavinavinaka vei kemudou na italatala ni veimasulaki. Sa dina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa vakavinavinakataki tiko ga na Kalou, tale ga se Manasa, dua mada ga na masu ni vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na itukutuku rogorogo vinaka. Dina taucoko ni Kalou dau rogoca na masu, ni sa sauma na masu, vinaka vakalevu na nona tukuni yalo na qiri tiko mai ya. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga. Levu tale ga Turaga era masulaki ena program oqo, ena vatavata oqo, era sa vakila na veisau, era vakila na bula, sa sotavi na ka taucoko era lako curuma na Kalou. Keimami sega beka ni rawa ni ra qiri mai, ia keimami sa vakavinavinakataka taucoko na isau ni masu. Sega ni veisau Turaga ni keimami vakabauta. Ya na vuna keimami lako mai kina na bula ni masu, ni keimami kila kemuni na Kalou ni dau rogoca, ni dau sauma vaka kina. Dua na kena tukuni yalo sa lako mai ya Turaga, vinaka vakalevu. Sa cakacaka tiko o koya na ka e sega ni dau cakava rawa, vinaka vakalevu na kaukauwa, na bulabula vinaka, na qaqa Turaga ena rawata o koya. Vakarokorokotaki tiko kina yaca, vaka kina vei ira tale eso Turaga era sa vakila Turaga na bula veisau, na vakabulai mai na tauvimate, na sereki ni bula, sotavi beka na cakacaka kei na veika eso era gadreva me masulaki sa sotavi. Keimami vakalesui tiko vei kemuni na vakavinavinaka ena mataka nikua ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Talevadei, dua na text toka qo. E mosi vakalevu tiko na ruku ni serequ. Ka sa lai vakavuna tiko na kena lai tasogo na noqu icegu, e. E sogota tiko na noqu icegu, kena ikarua, noqu application ena Fiji Police Force. Meu re-enlist tale. Ya e rua, kena ikatolu mada dua na qiri sa toka qo, ni bula vinaka. Au kila sa na daku na wekada, masulaki mada ga e rua na text. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na dua oqo e tauvimate tiko. Turaga na neimami Kalou, na mosi ni sere, tasogo tiko kina na icegu. Turaga, kemuni na Kalou ko ni vakayacora tu na cakacaka mana ni veisereki, ni veivakabulai. Ni dua e tauvimate, ko ni vakabula na tauvimate, rai na mataboko, tucake na lokiloki, rogo na didivara. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, era vakayacora na cakacaka mana oqo na tisaipeli, na apositolo. Ena vanua kece ga era gole kina, era masulaka na tauvimate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. E yaco kina na bula, keitou sa cabora vei kemuni. Turaga, na bula oqo ena mataka lailai ni siga nikua, na momosi ni sere, tasogo tiko na icegu, keitou sa cemuria na mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Iko na cakacaka ni tevoro, na cakacaka ni vu ni ca, veivavakoso, yalo velavela, keitou sa cemuria tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua. Turaga, ni veisereki, ni veivakabulai na neimami Kalou. Keitou sa cavuta na parofisai me bula na lewe, bula na sui, bula na yago, bula na veitiki ni yago kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ena mataka lailai ni siga nikua, na ivakadinadina levu ni o kemuni na Kalou, o ni bula tiko na gauna oqo. O ni veisereki, o ni veivakabulai na neimami Kalou ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na application e biu tiko oqo, ni sasaga me curu ina loma ni tabacakacaka ni ovisa, keitou sa masulaka ena mataka lailai ni siga nikua. Veika sa sega ni rawata na tamata, ko ni rawata taudua ga na neimami Kalou. Turaga, na katuba e tasogo ko ni rawa ni dolava ena mataka lailai ni siga nikua, keitou sa masulaka na gagadre oqo ena mataka lailai nikua, ni keitou kila ni ko ni na rawa ni na veisotavi, ko ni na rawa ni na veisereki, ko ni na rawa ni veivakabulai, ko ni na rawa ni sotava na nona bula nomuni cauravou ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu me na tukuni yalotaka o koya na cakacaka mana i Jiova, ni ka levu e ka dina. dina, vei ira na nona icaba, Turaga, na ivakadinadina levu na neimami Kalou, ni o kemuni na Kalou ko ni rawa ni veisotavi na nodra bula. Turaga na cauravou, na gone yalewa, na mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni na sau ni masu, ciqomi tiko na sau ni masu, na cakacaka mana i Jiova. Jisu na neimami isoro, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Tale ga se Manasa, dua na text e tu qo. O Monica mai Tabia mai Labasa. E rua tiko na luvena. Rau kila na tauvimate beka na leqa ni mental illness, rau curu tiko valenibula i Labasa. Kena ikarua ga o Mary, e mosi tiko na yavana, nona sega tale ga ni vakalailai vinaka tiko. E rua, tou tara mada ga na kena ikatolu qo, dua na qiri, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai. Io, au kerea tiko ga na veimasulaki. Mai. Kerekere tiko ga me rau masulaki na veitinani, na luvequ kei na luvena. Io. Ena veika dredre sotava tiko na luvequ yalewa. Sa biuta tiko mai na nona vuvale, o ratou na nona veitamani, ka sa mai tiko tale vua e dua na tagane. Au kerea tiko ga na veimasulaki me vakalesui tale ki na vuvale e vakamau kina. Karua tiko ga na luvena tagane. Sa dina. Na luvena tagane e vuli tiko ena Bua, Form 4. Sotava tiko na dredre, na kena sega ni sotavi tiko na nona gagadre mai vua na marama tinana. Sa tekivu me lasami ira tiko na nona icaba ena vuku ni gunu yaqona kei na kana tavako. Au kerea ga me tagutuvi tani na yalo ya, na nomudou veimasulaki na italatala ena mataka vinaka nikua. Sa donu. Ciqoma na sau ni masu, vinaka tale ga se Manasa. Na vakalevu sara na nona gagadre na marama e qiri tiko mai ya, Turaga, ena vuku ni bula nei luvena kei na luvena e Form 4 tiko, Turaga. Au sa masu, Turaga, ni ko ni na semata vata tale na matavuvale qo. Mo ni vosa e kaya, Turaga, na ka e sa vauca vata na Kalou me kakua ni tawasea e dua na tamata. Sa masu na Kalou ni na vakalesui tale mai na matavuvale, na vakalesui na bula ni veilomani, ni duavata, ni cakacaka vata. Ena mataka nikua ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Nona bula na luvedrau, Form 4 tiko, Turaga. Mo sa masulaka na Kalou, na kauta tani vua na gagadre ca ni tovo vakayago. Na veimurimuri ena siga edaidai, na cakava o koya na vakatulewa dodonu ka na vakarokorokotaki kina na yacamuni nikua na Kalou. Sega tale ni guilecava na bula nei Monica. Turaga, na text lako sara tiko mai Tabia mai Labasa, na nodrau bula na gone. Leqa tiko, Turaga, na vuku ni vakaleqai ni vakasama. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, ena siga edaidai na Kalou na nomuni veivakabulai, nomuni veisereki. Keimami kila ni ka mosimosi vei keimami na itubutubu ni raica na luvei keimami ena vuku ni leqa vaqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, Turaga. Vinaka vakalevu na cakacaka mana na Kalou. Ni na kauta lesu mai, Turaga, na vakasama ya, Turaga. Ke ka beka, Turaga, e yaco se sasaga vakatamata, Turaga, se sasaga vakatevoro, keimami tagutuva kece ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keimami sa vakatusa me yaco na nomuni matanitu ena matavuvale ya. Me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi ena mataka vinaka nikua. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tala vadei dua na text e toka oqo. O Iliasa Namakubuqu e berabera tiko ni kila vosa. Kei na nona itubutubu e vinaka, me vinaka na nodrau bula ni lomana na Kalou. Kena imatai. Kena ikarua, me masulaki noqu bula ni lai veiqaravi valenibula nikua. Dua beka na dauveisiko oqo, masulaki mada ga e rua na text ya. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na cauravou lailai oqo, Iliasa. Na mataka lailai ni siga nikua, berabera tiko na nona vosa. Kemuni na Kalou ko ni rawa ni tara na gusuna ena siga nikua. Ena kaukauwa ni Yalo Tabu ni Kalou. Kemuni na Kalou ko ni rawa ni vakayacora dua na cakacaka mana ena nona bula na cauravou lailai oqo. Na ivakadinadina tiko ena loma ni matavuvale oqo ni o kemuni na Kalou, o ni vakatulewa tiko kina na nodratou bula ena veisiga. Vinaka sara vakalevu na neimami Kalou, na veika sa sega ni rawa mai valenibula, ena rawa, Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na veisereki ni veivakabulai, vinaka vakalevu na veika ko ni na cakava tiko na nona bula na cauravou oqo, ena tubu cake mai me na vakadinadinataki ena loma ni matavuvale, na vanua ena gole kina mai koronivuli se na vanua cava ga ena gole kina, na ivakadinadina levu ni o kemuni na Kalou, ko ni a vakayacora na cakacaka mana ni se cauravou lailai kina. Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni, Turaga, na gauna vinaka oqo, na veiqaravi valenibula. Keitou sa masulaka vei kemuni na mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ni ko ni na veisotavi kina na gagadre e gole mai na text ena mataka lailai oqo, Turaga. Keitou vakabauta ni o kemuni na Kalou ko ni na solia tiko na vuku, na kaukauwa, na yalomatua, na digidigi dodonu, vakatulewa maqosa, kei na qaravi tiko na itavi mo ni vakarokorokotaki ga kina na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ni veivakurabuitaki, drodrova nodra bula, nomuni Yalo Tabu ni veisereki, ni veivakabulai, cakacaka yaco tiko na mataka lailai ni siga nikua. Rokovi tiko na neimami iVakabula, Jisu na isoro, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Haleluya. Tala ga se Manasa dua na text, na Wakelokelo family, na vuvale Wakelokelo mai Sigatoka, vakatale kina na bula nei Flori mai Australia. Ena kena imatai, kena ikarua, na watiqu e stroke tiko, ka sega ni matata tiko na nona vosa. Kena masulaki mada ga e rua na text ya. Turaga, vinaka vakalevu na text e rua lako mai qo, na Wakelokelo family, vaka kina na bula nei Flori, tiko sara mai Australia. Keimami sa vakacabora na Kalou na matavuvale oqo Turaga. Se cava na gagadre eratou gadreva na Kalou ni sa kila oti. Bera mada ni keimami masu ni sa kila oti na ka keimami gadreva. Ratou sa vakacabora na matavuvale oqo vei kemuni Turaga ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara na ka o ni na vakayacora, nomuni veisereki, nomuni veivakabulai, na vakasucuma na bula ni veilomani ni duavata ena loma ni matavuvale Turaga ena mataka nikua. Vei koya e tauvi koya tiko na stroke Turaga. Keimami sa vakacabora na kemuni sa cudruva na ivesu ni mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ka keimami sa sereka Turaga na bula. Na yasana cava ga e stroke tiko Turaga, se sega beka ni vosa vinaka na Kalou, se yasana imawi, se yasana imatau, keimami sa vakatusa na bula me na nona ivotavota Turaga. Ena mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai, vinaka vakalevu na nomuni veivakaduavatataki na bula ni matavuvale, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka na turaga italatala. Mai. Dua tiko ga na kerekere, dua tiko ga na marama tiko oqo i vale, e gadreva tiko na veimasulaki. Tauvi koya tiko na stroke, sa yabaki dua oti na dede ni kena tiko vua na stroke. Kerea tiko ga nomudou veimasulaki ena mataka vinaka nikua. Ciqoma sara na vakabauta Nau, tala na se vadi. Emeni. Turaga, keitou sa cabora vei kemuni na marama oqo. Davo tiko mai vale, tauvi koya tu na stroke. Turaga, kemuni na Kalou, nomuni cakacaka mana se sega ni veisau. Mai liu me yacova tiko na gauna oqo, me yacova na veitabatamata kece ga. O Turaga, na yaca i Jisu ena kaukauwa ka na tudei. Se sega vakadua ni veisau na neimami Kalou na mataka lailai ni siga nikua. Keitou sa vunauca na mate oqo. Na stroke, keitou sa vakarota, keitou prophesy kina ena mataka lailai ni siga. We speak prophetic words into this dead bone right now, Turaga, me yaco na bula, me cakacaka yaco tale na lewe, na sui, na kuli, na dra, na viciko ni yago. Ena mataka lailai ni siga nikua keitou sa vakabauta me vaka vakayacora o Isikeli na siga oya na nona prophesy ena sui mate, yaco kina na bula ena mataka lailai ena siga oya, Turaga. Keitou sa vakabauta ena siga nikua ni o kemuni na Kalou ko ni rawa ni vakayacora nomuni cakacaka mana. Turaga, vua na marama oqo ena idavodavo ni tauvimate mai vale, me yaco kina na bula ena mataka lailai ni siga nikua. Vinaka vakalevu na kaukauwa i Jiova, kaukauwa ni cakacaka mana, ni veisereki, ni veivakabulai ena mataka lailai ni siga nikua. Veika sa sega ni rawa mai valenibula ena rawa ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka lailai ni siga nikua. Keitou vakabauta na veika yaco tu e vuravura na siga nikua. Sega tu ni dua na vaccine me qaravi rawa kina na mate oqo. E saumaki ga na tamata me ra lesu vei Jiova ena yaco na bula, Turaga, na mataka lailai ni siga nikua. Tou sa vakavinavinaka vei kemuni ni ko ni na rawa ni vakabula na marama oqo na idavodavo ni tauvimate. Me ivakadinadina levu na vanua e tiko kina, veiwekani ena loma ni vanua kece ga ena gole kina ko koya. Ni ko Jiova na Kalou e bula tiko na mataka lailai ni siga nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai, vakacerecerei tiko na yaca ni Kalou Jisu na neimami isoro, neimami vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai. Noqu kerekere tiko ga me masulaki mada na luvequ gone yalewa. E leqa tiko na daligana, e didivara tiko. Emeni. Ke rawa ga ni qai bau nanumi ena veimasulaki. Sa donu, vinaka vakalevu sara, Talaqase Manasa. Turaga, vinaka vakalevu na nona bula na gone yalewa e didivara tiko ya. Au sa vosa, I speak to that deaf spirit in the name of Jesus. You come out of this deaf ear in Jesus' name right now. Au sa sereka na bula, na daliga e rogo, Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Cudruva na yalo velavela kece, Turaga, ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Kau sa vakavinavinakataka, Turaga, ni na rogo rawa na daliga ya, qarava na itavi ni a bulia kina, Turaga, na daliga ya me rawa ni rogoca na ka kece ga. Vinaka vakalevu sara, Turaga, au sa sereka na bula ena yacamuni Jisu Karisito, neitou Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Emeni. Sa mai toboki keda koso ko gauna ena wase ni gauna ni veimasulaki oqo. Tou vakabauta ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko nomuni ivotavota ni veivakabulai. Ni Kalou e Kalou cakacaka mana, Kalou vakayaco ka ena mataka nikua. Au na sureta tiko na nodrau bula noqu itokani me rau na vakamoce ga yani, me ra veivakayaloqaqataki tale ga loma ni soqosoqo lotu ena yakavi se na mataka lailai vinaka oqo ni bera ni keitou qai vakamoce tiko yani vakadua ena mataka nikua. Tala Vadi. Au vakacavuta tale na vosa ni vakavinavinaka. Veisureti mai gole tiko ena loma ni nodatou taba ni veiqaravi na Church of God. Emeni. Vakavinavinaka tale ga vua na italatala qase, talatala Atu Vulaono. Ka kina vei kemuni na veitacini vakaitalatala. Dua na veiwekani vinaka sa mai tiko oqo. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Na raivotu a tiko vua na neitou italatala qase na bishop. Baleta na dua na neitou eight pillars na interdenomination. Sa dina. Kei na tiko na noda veimaliwai vakalotu vaKarisito. Ena siga nikua, cavuta tale na vosa ni vakavinavinaka. Au nuitaka tiko ni na toso vinaka tiko na veiqaravi qo. Emeni. Ra bula na veiwekani, ra bula na vanua ko Viti. Ena gauna vinaka nikua. Emeni. Vinaka vakalevu sara. Tale Qase Manasa. Vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni vatavata vinaka oqo, vakavinavinaka tale ga vua na qase levu ni New Methodist, vinaka vakalevu sara na veisureti kei na bula ni veivakaduavatataki sa yaco tiko ena mataka nikua kei na matavuvale kece, vuvale vakaitalatala. Vakakina vei kemuni na sema tiko mai ena veigauna taucoko ena masu, da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena siga edaidai. Totoka vakaoti na kena e rua mai vei ira na noda vulagi ena mataka ni siga edai. Ko vakabauta ni na sega ni cava ga i kea, oti oqo, qiri tiko ga mai, text tiko ga mai na naba sa tiko qori ena screen, baleta na veiqaravi ni masu mai na 7 ki na 5 ena veisiga, mai na Moniti ki na siga Vakarauwai. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.